Jangan sukul. Jangan sukul. Jangan nasi ya, jangan bahas, kan segar. Jero Mangku, sané sanget titiang manggala adat, sané sanget wangiang titiang. Manggala adat dinas, sané sanget wangiang titiang. Punika taler panglingsir, sané dahat wangiang titiang. Semeton titiang, sané nyarengin parikrama puniki, sané tresna sihin titiang. Tedang ampurayang indik panyapa lan panyangga yéning wénten kirang langkung ten manut ring manah Ida Dané, Ratu Ida Dané titiang sareng sinamian. Pinih ajeng dugrayang titiang ngaturang angga bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa sané mapriang riki, mangda prasida parikrama puniki mamargi antar lan rahayu. Kawitin titiang antuk panganjali umat duéné. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sareng sami, para panglingsir, titiang ring wewidangan Gianyar, sané nyanggra sapangrauh panglingsir titiang saking Gianyar, niki pinaka bendésa adat titiang, sané Bapak pemerintahan niki, dinas ring Sunan Daya Kaja, sampun wénten niki kulawarga titiang, nika Pak Kadés pinaka kulawarga, punika niki reraman-ramanipun Kadék. Nggih. Mangda prasida mamargi antar lan labda karya niki, pawiwahan lan napi sané kaapti ring sané mangkin, acara puniki jagi paletin titiang. Nggih. Sampun wénten sané kapertama, indik pamahbah saking Jero Gianyar. Sampun wénten sambrama wacana saking Manggala Adat, sané kaping tiga, sambrama wacana saking adat, dinas, sané kaping empat, nyangkepin indik napi sané kirang duk dumun Kalau ring macedek lan ngolés nika sampun wénten. Kaping lima wénten acara tukar cincin. Kaping pitu acara panyineb. Inggih, pamiarsa titiang sareng sami, manggala adat lan dinas, asapunika dumun panyembrama titiang, yéning wénten kirang langkung, ngiring sambayang dumun. Mangkin titiang nunas ring panglingsir saking Wewidangan Gianyar, mangda ngicén pamahbah napi sané jagi kaapti ring rahina mangkin. Inggih galah, durusang. Om Swastiastu. Inggih, Sang Maraga Déwata, prajuru adat lan dinas saking makakalih désa puniki, sané banget sang pengisi sareng sami, semeton sareng sami. Nah, mangkin titiang dadi titiang nguningayang. Minab titiang, semeton titiang sampun pada pawikan, menawi kena mangkin titiang kasarengan antuk adat lan dinas, nika mawinan titiang nyangkep. Niki panglingsir titiang, Ida menjadi tunggung adat di Negara Lokasi. Niki ragané dinas di Lokasi. Nika panglingsir saking Pasek, sané saking dan ala panglingsir titiang Cegodo saking Puri Krama. Niki, niki. Nah, punika sané nyareng kala mangkin parikrama punika. Mangkin lanturang indik pembantu. Duaning titiang dogén tiga rahina sampun titiang baos ring nak lingsir driki, gumantiné rahina mangkin Kadék Rini punika jagi ajak titiang ka Puri Medang, nyangkep mangkin pianak titiang ring Gedé Udayana punika, titiang mangkin kasaksian antuk adat lan dinas, mangda jangkep baos titiang gumanti punika. Kaping kalih punika, kaping tiga, pamargin titiang mangkin, rauh titiang mangkin naler kajangkepan antuk upakara belakangan kawastané ipat batal jauman. Jaum punika pun janten nika merasa asal katan ki jaum. Anak alih pakakalih puniki, maka sarana anggén titiang mangkin teguh ragané piranti dadi asun alit jaum punika asun janten pisan Puri Medang sareng jero driki sampun masikian. Dari kanjeng mangkin titiang matur, jaum punika putra sané istri, titiang umaman benang, sané lanang punika jaum. Jadi astun kamen ke kamen alit sampun janten masikian kamen ke depan. Nah, punika dumun malih jebos duaning pawéntenan acara, punika dumun atur titiang ring pengisi driki, kalah malih. Suksma, pengisi titiang saking Gianyar sampun midhangin, napi dua tujuan puniki, ring rahina sapunapi. Mangkin ucapan karya titiang, titiang nunas mangkin ring Jero Dani Musadan, nggih. Nah, mangga wénten lurus. Nggih. Mangda ring dané pangenter parikrama titiang matur suksma antuk galah sané sampun kapaica ring titiang. Sadurung titiang jagi pacang ngwahang atur, punika krama puniki prasida ngamolihang pamargi sané pinih utama. Om Swastiastu. Majeng ring panglingsir titiang sinareng sami saking prakanti purusa rauh ring prakanti pradana sané dahat wangiang titiang. Naler majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami pamilet parikrama amet pinih utawi ambil lan kaambil rahina mangkin sané dahat wangiang titiang. Utaminyané mangkin puniki majeng ring sang dampati lanang istri sané ngamolihang bagia rahina mangkin sané dahat tresna asih. ngeninin indik pamargi samskara wiwaha utawi pawiwahan rahina mangkin, yening piragian titiang saking baos panglingsir saking Puri Megahan wau, puniki sampun becik. Riantukan sadurung parikrama rahina mangkin puniki kamargiang, sampun kariinin antuk pangrauh panglingsir saha keluarga ring jero iriki, ngamargiang punika sane kabaos wau masedek rauh ring madarma swarga. Majanten sampun inggihan bebaos ring padarma swakan punika, ngeninin indik pawarangan sampun pada adung punika. Sampun pada cumpu, sampun pada arsa. Nah, duaning kadi asapunika pamargine, majanten raris titiang puniki pinaka pangayah iriki ring Desa Adat Sungai Paya. Polih raris titiang dedauhan pangelem-elem, mangda titiang nyarengin puniki ngupasaksi pamargin anake alit sane jagi pacang mawiwaha. Punika kemawinan titiang misadia puniki jagi pacang nyarengin puniki ngupasaksi pawiwahane puniki wantah ring kamunusan. Gumanti raris pawiwahane puniki kabaos manggeh utawi sah manut kadi tata titingin agama lan adat, saha puniki manut sakadi hukum negara. Nah, duaning puniki pamargi sampun becik pisan, sampun nenten sane wenten puniki kapiambeng walatkara. Nah, nika te makawinane raris ngawit rahina mangkin puniki ring rahina Redite Medangkungan pinanggal kutus pitu nggih mangkin. Urayang pinanggal 7 sasih Agustus warsa 2022. Titiang maderbe wargi puniki atas nama Ni Kadek Rini. Eka Rini nggih. Eka Rini. Urayang iwang titiang ajar puniki. Kadek Mertarini. Jagi pacang ketus titiang saking keanggotaan dados krama iriki ring Desa Adat Sungai Paya. Tur maning tunas titiang raris mangda puniki manggalan titiang ring Desa Adat Medahan, ledang raris ngunggahang ring rerepi utawi mipil puniki kraman titiang punika ring Desa Adat Medahan. Nah, sakémaon wénten taler pinunas titiang raris majeng ring panglingsir titiang sinareng sami irika ring Desa Adat Medahan. Riantukan titiang puniki madrebé krama majanten akéh patunanipun. Nah, nika té makawinan ledangan para panglingsir titiang sinareng sami ngicén ipun pawarah-warah, ngicén ipunan tuntunan, mangdané raris ipun prasida ngamargiang swadarmanipun dados krama irika ring Desa Adat Medahan. Menawi ta titiang nénten akéh puniki matur, duaning puniki pamarginé sampun antar, sampun becik pisan. Titiang nénten akéh malih puniki jagi pacang manjangin atur, kadi asapunika dumun. Sakémaon sadurung titiang puputang puniki, wénten taler puniki sané patut rauhang titiang, aturang titiang pamekas puniki majeng ring panglingsir irika ring Désa Adat Medahan. Ngenénin indik dresta sané sampun kasurat puniki ring sajeroning pararem titiang iriki ring Désa Adat Sungai Paya. Nah, napi ké punika? Yéning wénten silih sinunggil puniki, kraman titiang sané kaambil saking dura désa, sang sané ngambil puniki patut raris naur. Jinah akéhnyané 12.000 rupiah. Punika wantah pinaka cihna. Anggén puniki titiang nglepas titiang madrebé krama puniki I Kadék Mertarini. Satmakané puniki jinah 12.000 rupiah punika malih jebos titiang jagi pacang aturang malih puniki ring krama titiang. Sakémaon sampunang raris panglingsir titiang sareng sami rauh ring para prajuru salah panampén puniki. Jinah 12.000 rupiah punika boya ja pinaka panumbas. Taler titiang boya ja puniki ngadol krama titiang. Sakadi atur titiang wau puniki wantah dresta sané sampun mamata. Minaban titiang ring suang-suang désa adat madué puniki dresta utawi rarem sané sampun pamata. Sané tetujonipun wantah asiki ngamanggehang saha ngrajegang puniki adat titiang lan budaya titiang niki ring désa adat Suang. Nggih, nika dumun atur titiang, menawi ta ring sajeroning titiang matur wénten raris raos atur titiang sané nénten manggeh ring sajeroning kayun Ratu Ida Dané panglingsir titiang sareng sami, antuk katambatan titiang, titiang nunas agung pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Alah, titiang. Inggih, suksma, Jero Désa, adat Sunan Raya sampun titiang nunas ring manggala adat saking Medahan mangda prasida medalang sambrama wacana utawi napi sané patut kajangkepin indik galah urusan. Mungkin parikrama bos, bos, Langkah pertama mungkin dari Dané Jero Bendésa, saking tingkat global punika, adat dinas saking tingkat global, ya, ada wilayah, niki, saking tingkat Jogja, Panjaran kasih, panglingsir titiang sami, leman sami, sami, adalah sami, yang pamekas puniki dapat ibu kalih, yang titiang wantah manggala adat puniki, saksi adat, wantah upasaksi pamrintah mungkin iwau Dané Jero Désa sampun cobaan indik pamargi mungkin tohin titiang puniki pamargi tiwastané amit pinit utawi makrab kami niki sampun jateng ring gelang puniki makakalih gelang ring titiang mangkin wantah sané kapertama niki jagi netes, netes saking niki, ring jagi mangkinang dumun sira pesenganné, Déwa Gedé Agus, sané istri, I Madé, Ni Madé Mertani nggih. Nah, puniki dampati makakalih sampun sayuwakti puniki tresna rapi tresna nggih, cinta sama cinta nggih. Sané nomor kalih puniki indik status niki janten sampun kari bajang rona janten. Nggih, sareng sami puniki sampun miragi puniki, tapi status puniki riwau Jero Bendésa iriki ring jagat Sunan Raya Global sampun nglepas krama puniki. Sané mangkin titiang saking Manggala Adat Banjar Lakasih Medahan, Ring rahina mangkin, Radite Kliwon Medangkungan, pinanggal 7 Agustus 2022, jagi unggah titiang ring Ida Pitra titiang, Banjar Angga Kasih, Desa Penampahan. Sané mangkin, riwau kan wénten piwastané penebas kul kénten. Penglepas, ya. Penebas, ya. Nggih. Malih jebos. Malih jebos nggih. Malih jebos titiang jagi piwastan ngaturang penebas. Maka cihna titiang ngriki ring Banjar Adat Angga Kasih, sayuwakti satinut daging pararem lan ngriki ring jagat Surabaya. Inggih, sapunika manten sané prasida atur titiang, kirang langkung titiang nunas geng sinampura, sineb titiang atur parama santi. Inggih, galah atur. Suksma. Ada prajuru mangada dinas saking Banjar Dinas Sunan Ampel Kaja. Indik galah, durus salah. Inggih, suksma antuk galah sané kapibaring sikian titiang majeng ring acara. Jero mangku sané rauh sikian titiang, para lingsir titiang saking Ida Cokorda sané dahat wangiang titiang, Ida Panglingsir Pasek sané ledang rauh, sané taler sineb bakti titiang, taler ring Ida Dané sareng sami sané iring titiang riki masadu ajeng ring rahina sané mangkin puniki, sané kasih. Sadurung titiang nglantur nagih parikrama ring rahina sané mangkin puniki, lugrayang titiang ten rerered taler ngiringang Ratu Ida Dané titiang sareng sami, nunas suica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, pamekas ring Ida sesuunan mriki, ring Ida leluhur, Ida dewata-dewata titiang, dumadak napi parikrama ring rahina sané mangkin puniki, mamargi antar tur maning galang apada. Iring kawitin malarapan antuk puja pangastuti, malarapan antuk pangastuti. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Dadosné tepang kadi mangkin puniki, ring sajeroning parikrama, duk sané sampun lintang, ngawit ring moles, ngawit ring macedek, kantos mangkin puniki, titiang nyarengin ring sajeroning pidabdab. Dadosné napi ring sajeroning bebaos, ring pawarangan taler sampun nemu gelang. Dadosné titiang nénten malih mapitatas majeng ring Sang Dampati mapakalih niki pamekas niki taler pianak titiang. Nah, dadosné pamargi puniki sampun majanten malarapan antuk pidabdab pikingkin sané sampun mamargi. Ring tepang kadi mangkin puniki, ring sajeroning pamargi, ring tiga saksi puniki sampun majanten taler ring déwa saksi, manusa saksi, utawi déwa saksi. Ring manusa saksi puniki, ring sajeroning pamargi puniki sampun kamanggehang taler ring jero adat makakalih. Dadosné niki ring tepang kadi mangkin, titiang nénten malih wénten walakara ring sajeroning pamargi. Dadosné ring tepang kadi mangkin puniki, titiang prasida taler nyarengin minakadi pengesahan perkawinan puniki, mangda sayuwakti janten sah manut ring hukum agama lan hukum negara. Ring tepang kadi mangkin puniki, titiang ring rahina Redité pinanggal 7 Agustus 2022, atas nama Ni Madé Mertarini, jagi pacang titiang tus saking register kependudukan Banjar Dinas Sunan Kaya. Mangda ledang sabau titiang manggala praja saking Banjar Angga Kasih, mangda ledang kapipil kanggehang register kependudukan pinaka krama sané pinih anyar. Majanten sampun napi ring sajeroning sidikara sané wénten mrika. Punika taler inggihan malih jebos kalantur manut prasida sayuwakti titiang madué krama sayuwakti sah manut ring undang-undang perkawinan. Ring sajeroning nyangkepin daging ini kita, ini kita, napi sané patut prasida titiang jangkep puniki, bénjang pungkur majanten sampun titiang wantu. Terus bénjang tincapan malih niki koordinasi napi patut jangkepin mangda prasida taler titiang madué pianak taler prasida patut pamarginipun ring sajeroning hukum ketatanan. Inggih wantah sapunika prasida antuk titiang nangkingin, kirang langkung titiang pinaka pesenan atur, titiang nunas lali, nunas agung rena sinampura, menawi wénten atur titiang sané nénten manut ring pangabdi para pamiarsa titiang, sinareng sami durus aksamaya. Ngiring titiang sineb antuk kangsa. Om Santi. Inggih, suksma. Dané Jero Rakryan Dados, Rakryan Banjar Dinas Nanda Kaja. Sané mangkin titiang nunas ring lian dinas saking Banjar Mudahan Jaya. Sané sampun lepas saking dinas niki mangkin rahina mangkin tanggal 7 Agustus 2022. Nunas titiang wanti, jadi unggah ring Register Masyarakat Asli. Lalu titiang matur suksma puniki, sampun sida ngicénin penyampuran Pulau Bali, duéné, kawasan. Selamat menempuh hidup baru. Suksma jero dinas Anggar Bersih. Riantukan niki acara sampun nincap, sampun sami polih saksi adat lan dinas. Sané mangkin tincapan titiang niki parikrama puniki jadi kasukserahan utawi nyangkepin napi sané kaudar wau saking Désa Adat titiang ring Sunantaya, mangda prasida mangkin kamargiang saking adat ring Medahan. Indik galah, durus. Terus ini kan ya. Cingak mriki, Dados. Cingak mriki. Salaman cingak mriki. Kali satu, dua, tiga. Belum. Habis ya. Wau pengicil pemerintah sampun nyukserah rumah karo hati pinaka cihna titiang puniki sampun lepas ring kampung ini. Titiang ngiring Kemawon sadurungne, Pak Kadek, kemudian Bapak kan salah terus kemarin. Kadek, ini yang pasal melaksanakan pis 12 hari ini. Kita ingat seminarnya. Nah, kali ini kan ajak dua, apa, koordinasi kemana, ini. Lalu, ini perlu, kalau puniki déwa, ya, singa puniki wantah suksma. Napi kasuksman puniki dinasaken puniki, asiki. Puniki satmaka krama makasami riki ring Désa Adat memberikan doa restu. Sané kaping kalih, 50 suksmanipun ngiket. Ngiket puniki patemon kadék sareng déwa dumugi. Sakadi pasuécan Déwa Batara, mangkin kadék berumah tangga, sida langgeng. Niki majeng ring Gedé, titiang matur suksma puniki indik pamargi sané sampun kamargiang. Yan upamian sakadi déwa puniki, sekar telu di tengah telaga puniki. Sekarné sampun kapupulungan, toyané nénten nyutek, taler bé sané wénten ring telaga nénten wénten sané. Niki sampun kacerita nggih, titiang matur suksma. Mungkin ada. Ya. Nggih. Ini dikasih kami. Selamat menempuh. Nggih. Baru. Semua pengisi kita. Tanda tangan indik kita. Mangda prasida sah bénjang secara adat lan dinas. Ini galah urusan tumpun. Ini bakal kalih adat lan dinas. Sané mangkin acara pencabutan titiang inggih ikat cincin. Jadi galah urusan. Agak maju ke depan. Enggak, enggak, enggak. Bagaimana? Yang makeinnya langsung dari pengantinnya apa orang tuanya? Pengantinnya, oke. Saling hadap-hadapan ya. Abang disaksikan oleh orang tua. Ibu, sama ibu ada di sampingnya. Beli kemana kita beli? Sorry. Biar di tengah-tengah. Lagi mundur, mundur. Iya, mundur. Moknya maju dikit, Mok. Maju dikit biar di tengah-tengah dia. Oke, oke. Ibunya dados ke samping, niki, dados dipindahin ke jajaknya. Biar di samping yang cowok. Oke. Di sampingnya nih ke, Bu. Bu, di sampingnya nih ke, Bu. Di sampingnya nih ke. Samping malih, samping malih. Ah, juga cincin. Niki jajaknya boleh dimundurin manten niki. Mundurin. Bu, sareng juga, Bu, dados. Lah, ke sini, Bu, lah, ke sini. Bu, ah, nggih, nggih, nggih. Oke, silakan, ayo. Dimulai. Ininya. Kenyan kidik. Asik. Ya, lanjut mungkin. Kita foto sekarang ya. Ininya lah ke depan. Lah ke depan aja. Pokoknya di samping. Ya. Tunggu dulu, Pandu. Oke, satu, dua, tiga. Lagi sekali, satu, dua, tiga. Coba sekali, satu, dua, tiga. Oke. Ada di beberapa desa itu dia tuh orang tuanya makai cincin. Makanya ini sing set-setan awalnya. Ada ya, di mana ya, di Kerambitan. Apa tuh? Udah tak set aja. Ternyata itu orang tuanya. Nggak sesuai gini nih. Aneh. Aneh aja di Bali. Belum ya, belum. Udah sini sekarang udah langsung ke gini dia, Pak. Udah langsung ke Merajan. Ya, tak. Kamu mau ke Nah, apa bedanya sama kamera? Ya. Ada tuh adiknya. Foto bersama, yuk, foto bersama, yuk. Oke, lihat sini semuanya. Hitungan tiga. Satu, dua, tiga. Oke, bebas tuh bisa lihat. Oke, bebas. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. Nih. Lagi sekali. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke.